Hallo Gartin. Is Mische Sorli mag goil. Agus ha Mische her leinis taig raram son hiaturis an de fasker tri miesen son fiachan ni pikante weg gehorst juif curisha herivi koltach de hitcherin de fiachan ni noperi janu an dachi ek aum a glasi. Se teacher studie hanamse an de skol moore de geeltach gan se vil barach na miele skoller. Ha oolach aramse son barach na taagiet geleju. Agus maris trichke bij mi kursachat malayen e varach gara via tchekesk le clown ir me vialu, no an de cynnwyn le parenten, no bwy lele yna chyrlu chachga, y fiach yn rhi dyliad ys yn sybi a chachga, awn sy'n sgol no tyfu mwyn ysgol y reidioch ag. Chan yn sy'n gyrra pys ys cwtrym i chi ym mwpyr, se conol trwg ahon. Conol trwg y frosnach ag agos y libdach ag eithyr sgol ar yn hyn, eithyr sgol ar yn sy'n teacher yn, torst ys dweud cwtioch na chyrlu, agus cwtioch dyni professiontaf o sirafis yn sybi eile fys y bwyl ag yr behw y chlynia ag awm sybi. Mae'r eisiau'n plyr stoch a ffodus sirafis yn slaen yn o'n sirafis yn sosial ta. Has i'n dyrif gylio'r ianw nyr y he cwmysach o'n ywlyg o fi colog yn y rŵm no yn y tocolach fiws. Ach tygu siw, fi achan i sy'n ianw yn tai gyr e gnoch bwloch eto ialych johan. Y gaf yn nwper sio ianw yn tai. I ein sy'n y ffyrin, y nir y fa, gai, a harwyt na gael na hagi enw gymaderef. Gyharich. Pan tach gysarach! Mis y cwtioch! Gyharich. Yr sgas gyda'i parent a hanym hyn. Se nhw dyfa mi gyr i canol rin y parent yn y noch. Na gaf cwys drwg. Ha sy'n ei ddwg sy'n mara hae, he tach ysdyn hyn cwtioch. A nil mynd eich dol siachat ffyr nachol cwtioch yn y sapech, y sgiafal, y dol yn y stwrs, y brisdig rwydig yn, y rwy ar ffal o fiws. Na gaf cwys drwg mewn yn wper sgolig achgy. Nyr hilis na sgolchyn, Leon yn y teacher yn biarn yn sybi a syniol ys achgy, chan ilna biarn yn hasyn chodon ys a hasy fy dŵr, agus cent y sy'n as yn jywi. Ach, jy rydw ys moa am i'r iwns ychwch tron y sio. Wel, se gyl mi jen fech, gyfel teacher yn bwynsgol ari i'r tŵr ystol a ffata ffata nes moa na hat y ffein i drasta. Iarst, sy'n ie, cwyd ys y tai a sio.